Твой ход, зӕгъгӕ, ӕппӕтуӕрӕсеон ӕркасты Цӕгат Ирыстоны паддзахадон университеты студенттӕ рамбылдтой 2 милуан ӕмӕ 500 сомы. Фӕсивӕд финалы бакуыстой фидӕны ахуырады проектыл. Сӕхи фӕндмӕ гӕсгӕ студенттӕ адих кодтой аст факультетыл. Хатдзӕгтӕм гӕсгӕ равзӕрстой 200 уӕлахиздзауы. Радтой сын премитӕ милуан сомы. Схардз сӕ кӕндзысты ахуырад ӕмӕ стартапы райрӕзтыл. Фӕндзайӕ та сӕ ахуырадон уагдоны райрӕзтӕн райстой 2 милуан ӕмӕ 500 сомӕн гранттӕ. Ацы азы финалисттӕм ӕнхъӕлмӕ кӕсы Уӕрӕсейы алыхуызон горӕттыл балцтӕ. Хицӕн сменӕ форум «Территория смыслов» ӕмӕ Хъырымы Таврида арт. Ӕппӕтуӕрӕсеон студенттӕн ӕркаст «Твой ход» суыдзӕн ӕрвылазон. Фӕуӕрӕхдӕр ын кӕндзысты йӕ ахуырадон программӕты бӕрц дӕр. Мы поехали на полуфиналы. Моя команда. Рацыдыстӕм ӕрдӕгфиналмӕ. Нӕ командӕ арӕзта проект цардуаг хъахъхъӕнынады урокты ног системӕйы рацарӕзтыл. Бӕлвырддӕр та, цӕмӕй дзы ӕрмӕст теоретикон ахуыртӕ ма уой, фӕлӕ практикӕ дӕр. Уырдӕм хауынц виртуалон ӕцӕгдзинад ӕмӕ квесттӕ. Куыд нын загътой, афтӕмӕй цы ӕхцайы фӕрӕзтӕ рамбылдтам, уыдон нӕ бон у алыхуызон проектты райрӕзтыл бахардз кӕнын.